Ua yog ob peb hnub no neb puas pom muaj hluas nkauj nyob qhov twg zoo thiab? Twb tsis muaj kiag sub. Kuv tso neb mus nrhiav poj niam rau kuv no ne. Ua yog loj, laib sav. Laib nyob qhov twg? Muaj laib los sav. Av xij mus. Nej mus dab tsi? Peb mus qhov twg los tsis txawm caij ne. Nej xav pom. Cas lus tswj ntawd tau luaj. Ntsej muag no ntxim mas ntau tshaj plaws li. Nej tsis ntshai nej mas tsuj li tus luam yeeb no los? Neb ntaus tus sab pem. Caum kuv qab los. Hnub koj ib leeg xwb koj tsis yeej li. Yeej tsis tas txhawj, yog neb, yog tib neeg yog tiag neb tsis txhob siv pam xwb. Ua li tau. Neb mus tau, tsis mus sawv los. Mus txog ib tsev muaj txoj sia nyob. Cov laib no, yog kuv mus luag nquav ntshav txiv no mus txhob ua laib, txoj kev ua laib, pov tseg mus. Koj yuav tsum ua zoo saib xyuas, yog qhov no kuv tsis los ces tias lub neej koj txoj sia tag. Kuv koj tso kawg tab lub neej laib no kuv tias txhob ua ntxiv lawm, tseg ua neeg zoo zoo dua. Ces tib no mus yuav ua neeg zoo. Me kwv, koj puas cas sawv los? Sawv, sawv. Tij laug, koj puas cas? Sawv. Peb yeej los peb swb. Ua ib yam xwb peb mus tsev xwb. Tias tshuav peb txoj sia tsis tau tu.